Kommune Qeqertalinngortussap borgmesterissaata nalunaarutigaa KANUKOKA-miit 2019 aallarnerfigalugu ilaasortaajunnaarnissaq kommunalbestyrelsinngortussanut kaammattuutiginiarlugu. KANUKOKA-lumi kattuffittut siornatigut nukittuutut inissisimagaluartoq maanna kattuffittut sanngiitsutut inissisimalersimasoq politikkikkut naliliisartumit oqaatigineqarpoq. Malunnarsiartornikuuvoq ukiup ingerlaneranni politikkikkut sumi inissisimaneq aallaavigalugu assortuuffinngoriartorsimasoq. Taamaalilluni suleqatigiinnik nukittoqutaagaluit sanngiilliortulersimallutik. Qanoruumi KANUKOKA-p sammineqarnerata saniatigut aamma allanik ilanngutassiassaqarluta tallimanngornermi nutaarsiassanik Qanoruup saqqummiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Januaarip aallaqqaataanit kommuninngortussap tassalu Kommune Qeqertaliup borgmesterissaata IA-meersup Ane Hansenip ippassaq avammut nalunaarutigaa KANUKOKA-mit 2019 aallarnerfigalugu ilaasortaajunnaarnissaq kommunalbestyrelsinngortussanut sapaatip akunnerata tulliani kaammattuutiginiarlugu. KANUKOKA-p ullumikkut inissisimanera atagu takulaariartigu. KANUKOKA-mi maanna ilaasortaapput Qaasuitsup Kommunia, Qeqqata Kommunia kiisalu Kommune Kujalleq. Qaasuitsup Kommunia marlunnut avinneqarpat kommuninngortussat tassaasut Avannaata Kommunia kiisalu Kommune Qeqertalik toqqaannartumik KANUKOKA-mut ilaasortaalissapput, tassa Qaasuitsup Kommuniata ilaasortaanera kingornuttussaagamikku. Kommune Qeqertalinngortussalli 2019 aallarnerfigalugu KANUKOKA-miit ilaasortaajunnaarnissartik anguniarpaat, taamaasilluni Kommuneqarfik Sermersooq assigalugu KANUKOKA-mi ilaasortaajunnaarniarlutik. KANUKOKA-mi kattuffiit siornatigut nukittuut inissisimagaluarpoq, tassa KANUKOKA maanna kattuffittut sanngiitsutut inissisimalersimasoq politikkikkut naliliisartumit oqaatigineqarpoq. Ukiuni 45-ni kattuffik nukittuutut qanga inissisimasoq politikkikkut naliliisartumit oqaatigineqarpoq. Tassa KANUKOKA siornatigut uummaarissumik suleqatigiiffiginikuuvoq assigiinngitsutigut pisiniaqatigiinnikkut pikkorissartitsinikkut allatigullu suleqatigiiffittut ingerlanikuuvoq. Ukiullu ingerlanerini KANUKOKA-p inissisimanera allanngoriartorpoq. Malunnarsiartornikuuvoq ukiup ingerlaneranni politikkikkut sumi inissisimaneq aallaavigalugu assortuuffinngoriartorsimasoq. Taamaalilluni suleqatigiinnik nukittoqutaagaluit sanngiilliortulersimallutik. Taannalu pinngitsoornani aamma inuiaqatigiit sullinneqarnerani ulluinnarni sullinneqarnerani aamma sunniuteqanngitsoorsimanngilaq. Naak KANUKOKA kommunit sinnerlugit siornatigut isumaqatiginninniartarsimagaluartoq maanna januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu Naalakkersuisut kommuninut toqqaannartumik isumaqatiginninniarsinnaalissasoq Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni aalajangiuppaat. Taamatut assigiinngitsunik isumaqatigiissuteqartalernerup kingunerisinnaavaa assigiinngitsorujussuarmik imaattoq, innuttaasut sullinneqarneri assigiinngitsut. Taannalu oqartussaaqataanermut aamma innarlerianaa annertuumik. Steen Lund isumaqarpoq KANUKOKA inuiaqatigiinnit pisariaqartinneqaraluartoq. Inuiaqatigiit amerlanngitsigaluta ataatsimik suleqatigiinnissaq pisariaqartikkaluarpaat kommunit. Aamma una eqqarsaatigalugu, sullissineq inuit nuttartuarneranni assigiinngitsunik sapinngisamik pisoqartariaqarami, taamaalilluni pikkorissaqatigiinnerit, avitseqatigiinnerit KANUKOKA-p ingerlassinnaagaluarpaa, una politikkertaa immaqa pivallaanngikkaluarlugu kisianni imminnut kommunit nukittorsarnissaminnut. KANUKOKA-p siulittaasua Skype-ikkut maanna toqqaannartumik attavigaarput. Simon Simonsen, KANUKOKA-p maanna inissisimanera nammineerlutit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa aappaatigut una politikkikkut naliliisartup oqariartuutigisaa immaqa ilumoorsinnaasutut taama oqaatigineqarsinnaavoq. Taava uggornarpoq maannakkut taamatut inississimaneq. Kisianni isumaqarpunga aamma KANUKOKA-p ukiuni kingullerni kommunit kattussuutereernerisa kingunerisaanik naleqqussartariaqarsimavoq. Tassa sulisunik ikilisaaneq aallaavigalugu aaqqissuussinerit nutaat ingerlanneqarsimapput. Tassami kattussuunermi aamma siunertarineqarnikuuvoq kommunit annerusumik nammineerlutik sulisoqarnikkut akisussaaffimmik tigeraanerulernissaata piviusunngortinneqarnissaa. Taamaammat maannakkut uani, maannakkut inissisimanerput uggornarpoq, aammalu isumaqarpunga oqaatigineqartutut pisariaqartinneqaavikkaluartoq kommunit ataatsimoorfimminnik suleqatigiiffimmik peqarnissaat. Taamatullu inissinnissami maannakkut nalornissuteqarneq annertuvoq aammalu malinnarsigaluttuinnartoq soorlu suugineqarnianngitsoq. Aap, tassa massakkut tusarpiannginnatsigit kisianni KANUKOKA-mi sulisut ikiliartornerisa saniatigut aamma kommunit ilaasortat ikiliartornissaat naatsorsuutigineqalersinnaasutut isikkoqarpoq. KANUKOKA-p siunissaa qanoq ittoq maanna takorloorneqarsinnaava, Simon Simonsen? Tassa qanittukkut ukiarmi septembarip aallartinnerani maani Qaqortumi ilaasortat aammalu ila kommuninngortussat aallartitaat ilaat peqatigalugit maani isumasioqatigiinnermik ingerlatsivugut. Tassanilu ersarissumik oqariartuutigineqarpoq. KANUKOKA-p ilaasortassai siunissami marluinnaassappata taava akilersinnaasutut inissisimanissaa taanna qularnartoq assut. Taamaammat tassanngaanniit uku borgmesterit kingulliit marluk ilaasortaasut maannakkut ersarissumik oqariartuuteqarput. Taava immaqa pitsaanerusoq KANUKOKA atorunnaarlugu nutaamik aaqqissuussilluni immaqa kissaatigineqarnerusumik siunissami kommunit suleqatigiiffissaannik pilersitsinissaq immaqa siunniunneqarsinnaasoq. Tassa taanna inissisimaffik maannakkut soorunami uggornarpoq. Taamatut inissisimalerneq tassa matuartuarnissaanut pilersaarut. Qanoq pilersaarut ittoq atussavisiuk taava? Tassa qanittukkut ajoraluartumik borgmesterit KANUKOKA-p avataatigut maannamut borgmesteriusut taavalu borgmesterinngortussat aamma peqatigalugit ataatsimiinnermik ingerlatsigaluarput. Tassanilu ersarivissumik Avannaata Kommunissaani borgmesteri suli nalornissuteqarluni oqariartuuteqaqqissimavoq. Kisianni ajoraluartumik aamma Ane Hansen peqataatinniarneqarsimagaluarluni peqataasinnaanani kingumut nalunaarsimavoq. Taannalu uggornarpoq tassami aasap ingerlaneranili arlaleriarluta KANUKOKA-minngaanniit aggersartarsimagaluarparput oqaloqatigerusullugu Ane Hansen. Taamaalilluta suut kissaatiginerai paasillugit oqaloqatigiinnermik ingerlatsinissarput aamma siunertarigaluaratsigit. Kisianni tassa ajoraluartumik peqataanissaminnut piffissaqannginneranavinnikuupput, tamannalu uggornarpoq. Maannamullu aamma tusagassiuutigut oqariartuuteqarnera ullaaq tusaavara KANUKOKA-minngaanniit saaffigineqartarsimanatik. Aa, KANUKOKA-mi tassa aniartornissartik taakkua pilersaarutigivai. Tassa matuvinneqassava KANUKOKA? Tassa maannakkut immikkut ittumik ataatsimeersuarnissaq pilersaarutigineqarpoq siulersuisut uani sapaatip akunnera siuliani ataatsimiinnermini tassa borgmesterit taakkartukkama siuliani borgmesterinngortussallu ilaasa peqataaffigisaannik oqaloqatigiinnermi nangaanerit aammalu nalornissuteqarnerit suli ersarimmata annertuumik taava tassani aalajangerneqarpoq immikkut ittumik ataatsimeersuarnissaq siulersuisut maannakkut kissaatigigaat, taamaammat taanna maannakkut periarfissarsiineqarpoq uumap ukiup naannginnerani ingerlanneqarsinnaasutut pilersaarisiorneqarluni. KANUKOKA-p siulittaasua Simon Simonsen Qaqortumik attaveqarfigaatigut qujanarujussuaq. Nunatta Kitaanit kaagullittassiissutit sinneruttut 48 Kitaani Kommunini sisamaasuni pisarineqarsinnaasut taamatullu Tunumiunut kaagullittassiissutit sinneruttut tallimat pisarineqarnissaat Naalakkersuisunit ippassaq novembarip 23-at aallarnerfigalugu ammaanneqarpoq. Qipoqqaat pisassiissutaasunit sinneruttut qulit Kitaani Kommunini sisamaasuni piniartunit pisarineqarnissaat aamma ammaanneqarluni. Eqqakkat kommuninit akisussaaffigineqaraluartut eqqakkanik assartuussinissamut Namminersorlutik Oqartussat tamassumunga 7,3 millioner koruuninik aningaasaliissuteqarput. Kommune Kujallermi eqqagassat Narsamiit, Igalikumiit Qassiarsuummiillu Qaqortumut assartorneqartarnissaat aningaasaliiffigineqartoq Avannaani Qeqertarsuarmiit eqqagassat Aasiannukaanneqartarnissaat aningaasaliiffigineqarluni. Taamatullu Qeqqata Kommuniani Kangaatsiamiit Sarfannguaniillu eqqagassat Sisimiunut Maniitsumullu assartorneqartarnissaat aningaasaliiffigineqarluni. Kommuneqarfik Sermersuumi nunaqarfinnit, Kapisilinniit, Qeqertarsuatsiaaniit Arsummiillu taamatullu Tasiilamiit eqqakkat nuuliaanneqartarnissaat aamma aningaasaliiffigineqarpoq. Allarluinnarmut nuussaagut. Kommune Kujallermi 2018-imut aningaasartuutissatut missingersuutit akuersissutigineqaqqammerput. Inunnik isumaginninnermut sanaartornissamullu aningaasartuutissat ukioq mannamut sanilliullugit millionerpaalunnik amerlanerunerat maluginiagassaavoq. Inunnik isumaginninnermut aningaasartuutissat ukioq mannamut sanilliullugit 12 millioner koruuninik amerlanerullutik 225 millioner koruuniupput. Sanaartornissamullu aningaasartuutissat 33 millioner koruuninik amerlanerullutik 52,5 millioner koruuniullutik. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartarneranut Kommune Kujalleq ulloq unnuarlu angerlarsimaffiliorniarpoq. Meeqqerivillu oquttoq isateriarlugu nutaamik sanasoqarnissaa inunnik isumaginninnermut sanaartornissanullu aningaasartuutissat amerlanerunerannut pissutaavoq. Kommune Kujallermi meeqqanut inuusuttuaqqanullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartartunut ulloq unnuarlu angerlarsimaffiliornissamut 5,7 millioner koruunit illuartinneqarput. Isumassuineq eqqarsaatigalugu meerartagut eqqarsaatigalugu naluneqanngitsutut aamma isertiginikuunngilarput. Aningaasanik amerlanerisunik ukiut manna atuisariaqarsimalluta. Ukioq mannalumi meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartartunut naatsorsuutigineqartumigit 10 millioner koruunit angullugit aningaasartuuteqartoqarnerusimavoq. Piisaarnaraluartumik killiffigisarparput meerartatsinnik pisortanit isumagineqartussanngorlugit paaqqutarinngittariaqalerneq. Taamaammat ulloq unnuarlu paaqqinnittarfittarnissaq aalajangiunneqarpoq. Meerartagut tassaasariaqassapput kommuniminni angerlarsimaffigisaminni qimagitsinneqarnatik paaqqutarineqarsinnaanerat. Taamaammat Kommune Kujalleq isummerpoq ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmik pilersitsissalluni. Taannalu tassa 18-imi piviusunngortitsissanngorparput angerlarsimaffimmi. Tamannalu ukiut arlaqartut qaangiuppata kommunip aningaasaqarneranut iluaqutaasangatinneqarpoq. Sunaliineq pilersinneqaraangat aningaasanik amerlanerusunik atueqqaarfigisarpoq. Kisianni ukiuni tulliuttuni 19-inninngaanniit pilersereerneqarsimassammata aningaasartuutit amerlanerinavianngillat. Kommunip aningaasaliiffigisaanik 2018-imi sanaartortoqangaatsiartussaavoq. Qaqortumi meeqqerivik oqummik eqqugaaqasoq Angaju 10 millioner koruuninik aamma aningaasaliiffigineqarpoq. Tassa angajorpiammut tunngatillugu tamaat ingitseriarlugu nutaamik sanaartortoqassooq. Taannalu 18-imi aallartissavarput naatsorsuutigalugu 19-imi naammassiumaartoq. Sanaartukassalli piviusunngortinniarlugit kommuni ilumini sipaarniartariaqarsimavoq soorlu atorfinitsitsisarnerit killilersimaarnerisigut. Innuttaasunik kiffartuussineq ajorseriaateqartinngikkaluarlugu, aningaasat allatut iliorfigalugit sipaarniarnikkut allatigullu aamma sipaarniutaagaluarlutik aningaasaliissutigeqqinnerani inerisaanermut atorlugit. Taamatut iliorluni aamma ullumikkut killiffiuvoq. 2018-imi Kommune Kujallermut akileraarut nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu allanngortinneqarani 44 procentiussaaq. Nuugaatsiami tassaarsuaqarneranit inuit sisamat ajunaartut nalunaarutigineqarput. Ilaqutariinnguillu Maaliannguaq Terkelsen, Piitannguaq Møller, ernerallu Norsaq tassaarsuaqarnerani ajunaarput. Ajunaarsimasunut ataataasoq aataajusorlu Emilius Terkelsen KNR-imit Uummannami najugaqalersimasoq pulaarparput. Annaasanilu pillugit oqaluttuaa KNR-imit siullerpaamik maanna saqqummiutissavarput. Maaliannguaq kulikitsuaqqani maanna. Uummannami Emilius Terkelsenip illuaniippugut. Paninilu Paneeraq Terkelsen isersimaqatigaa. Emiliusip panimi ilaat Maaliannguaq Terkelsen Nuugaatsiamiittoq juunip 17-ianni unnukkut qulit nutanneq arfineq-pingasunngortoq oqaluukkamiuk puigunngilaa. Tata avalaappakkit nuannaarpalunnermut illarpaluttaarlunilu imaattoq. Taava oqarpunga soorliaasi, ornitannguinnaq ataatama pattangiaa tortortaaraa avalaassassaaruttut. Emiliusip panimminik maaliannguamik unnuk taanna oqaluussinera kingulliuvoq. Sunaaffa naggataaqqinnaami unnuk taanna, ulloq taanna. Minutsimininngooq qaangiuppata ajunaarniarluni. Nuannaarpalungaarluni. Soorlu naggataami inuulluaqquinnarlutaluunniit, inuulluaqquinnarlungaluunniit maattoq. Maaliannguaq Terkelsenip ataatani oqaluutereeramiuk angajuminut taamani Saattuniittumut sianerpoq, kingornalu aamma anaanaminut sianerpoq nuannaaqaluni. Nalunaaqutarli 10 nutanneq qulinngorluinnalersoq Maaliannguup anaanaminik oqaluussinerata nalaani Nuugaatsiaq tassaarsuup anguaa. Taamaalisorlu anaanaasoq paneeqqamut ajortoqarnerani kalerriilluni sianerpoq. Paneerarlu anguminut aamma kalerriivoq. Uanga ataata sianerfigaara oqarlunga Maaliannguaq sianerfigisaalaarlunga attaveqanngitsoq malissuaq angugaanni. Paneeqqap sianernera ataataasumut imaannaanngilaq. Ataata ajortoqarpoq, oqarpunga soorlu. Maaliannguaq anaanama oqaluuttuusaarani ajunaarpoq immaqa malissuunga aallaruppai. Taamani oqartorlu paatsiveerukka. Tassaarsuaqareersorlu ilaqutariit, tassa Piitannguaq Møller, Maaliannguaq Terkelsen taakkulu ernerat Norsaq ujaarineqartutut nalunaarutigineqarput. Ujaarineqarneranni tusarsiineq ilaqutariinnut artornartuuvoq. Tassaarsuaqareerneraniilli ullut qulit qaangiuttullu politiit ujaasinertik taamaatittariaqarlugu ilaqutariinnut kalerriiartorput. Taava tassani kamassara qanittuaraaravut tassani. Tima nananneqarnissaa kissaatigaluarakku. Maaliannguup, Piitannguup taakkulu ernerata Norsap eqqaassutissaat Uummannami iliveqarfimmiipput. Maqaasinerlu sakkortugaluartoq Emiliusip panini nuannersorpassuarnik eqqaamasaqarfigaa. Uannut anaanaminullu nuannersuinnarparpassuarnik ullormik tunioraasimasoq uagutsinnut puiugassaanngitsoq. Nuannaarnerpassuit qatanngutinngooq tamarmik. Nuannaartittarsimaqaat. Maaliannguaq Terkelsen, Piitannguaq Møller ernerallu Norsaq juulip arfineq-aappaanni Uummannami eqqaaniarneqarput. Black Friday, tassa niuertarfinni akilliliisarneq aamma nunatsinni atugaaleraluttuinnarpoq. Nuummilu tallimanngornermi ualikkut akikilliliineq ammarneqarpoq. Qanoq eqqarpat? Black Friday-eqarnerani Torrak Fashionimi meeqqanut inersimasunullu atisat akikillillugit akunnikkaartumik tuniniarneqarnerani pisiniat imaaginnavissimapput. Aajunalu aamma nioqqutissanik naammattorsuarnik nassaareersimasoq. Atorluarpara akikillisaata iluatigalugu juullimut pisiniariipallallunga. Ukiut kingulliit pisiniarfinni Black Friday-imik taallugu akikilliliisarneq nalinginnaagaluttuinnarpoq. Pisiffiup immikkoortortai Torrak Fashion, Elgiganten kiisalu Pisattat ullaaq manna nalunaaqutaq akunnikkaartumik neqerooruteqarput. Ullaaq arfineq-marlunut ammarpugut pisiniat utaqqilereersimallutik. Tunisaqarluarsimappullumi. Ja, tunisaqarluaqaagut, ullaaq tassa ulapaarfiulluaqaaq. Amerikami novembarip qaammataani sisamanngornerit sisamaanni ullup qujaniarfiusup, tassa Thanksgivingip aqaguani Black Friday-eqartitsisarput. Ullorlu taanna Amerikami 2005-imiit pisiniarfiunerpaasalerpoq, kingornalu nunanut allanut aamma siaruarluni. Ilumuussappat taanna tusarnikuusara, tassa imaappoq soorlu novembarimi røde talit qernertunngortinniarlugit. Nuummi niuerfiit peqatigiiffiat Black Friday-ip atuukkiartornera aamma malugaat. Det begynder jo nu at komme helt klart. Altså, flere og flere butikker begynder at være med på en eller anden måde. Pisiniarfiit amerliartortut arlaatigut neqeroorutiliortalerput. Naluarali USA-misut angitigilerumaarnersoq. Maannalu ileqquliussami nutaaliaasumi peqataavugut. Skal vi sige, på den her smarte, moderne bølge. Ja. Rosa Black Friday-eqartoq uterfigeqqilaariartigu. Aatsaat Black Friday-eraluarluni iluatsitsilluarsimavoq. Aatsaat malugivara. Suu kisianni pinngussallu aamma tamarmik akikillimmata. Tiimit tilbudernerit kisimik angummanniarnalaaginnarput. Tamakkuuppullu unnummut takutissinnaasagut. Aliikkutassiaq Asilipi nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatinneqartoq isiginnaarsinnaavarsi. Unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.